Hello, nyob zoo tsoom phooj ywg saib txhua leej txhua tus, tsoom Hmoob saib txhua leej txhua tus ne. Uas yog peb cov uas nyiam nyiam kho video yog, ces yog lub no, lub no yog, ces yog peb txhua leej txhua tus yeej paub lub KineMaster no nws zoo li cas thiab nws muaj tsawg lub. Ces hnub no kuv yuav rov los qhia peb sawv daws mus download lub tshiab tshiab kws tam sim no zoo li tias peb ua tau lub hnyav hnyav, peb lub video uas maj peb bun uas peb kuaj qhov twg hnyav hnyav ti ntawd los ces peb tso tau no yom, peb tso tau nws mus no yom. Ces lub no nws tsis yog lub liab liab uas nyob saum xia peb lais thiab no yom. Ces tam sim no peb nkag mus kho no ne. Ces peb sawv daws tsis paub download no los kuv tso lub tus link nyob rau hauv phần mô tả hauv qab no yom, peb sawv daws lwm mus hauv qab ces peb sawv daws pom nyob hauv ces peb sawv daws download xwb no yom. Ces kuv tso peb sawv daws saib thiab kuv xwb rau peb sawv daws saib no yom. Kuv mus kuaj tau ob lub no nws hnyav tshaj plaws ne. Ob lub no na, nws twb xav dhia tsis tau thiab no yom. Rau peb sawv daws saib no yom, thiab kho saib nws zoo li cas, thiab nws hnyav npaum cas no yom. Ces lub KineMaster ntsuab ntsuab li uas peb ua ces zoo li tias txog ntsoov qhov no no yom, txog ntsoov qhov no ces khuab kiag lawm no yom. Ces lub no nws tsis khuab na, tsis khuab no ne. Ces peb mus nrhiav cov uas thiab qhov tej ne nws hloov nws pauv tag lawm no yom, nyob txawv tag lawm no ne. Ces tam sim no rau kiag ib lub seb nws txawv li cas no yom. Seb nws zoo li cas na. Li no lawm yom, ces zoo li tias nws dhia dhia tsis tau no yom. Ces peb sawv daws xyoob dua lwm lub seb nws zoo li cas. Li no thiab. Ces hnyav kawg nkaus li lub no, ces nws kuj dhia tau lawm thiab ne yom. Li no yom, ces nws dhia dhia tau lawm thiab, xav tsis tau thiab na lauj. Ces nws tsis muaj lub diav tig, tsis muaj lub uas zais tiag mus lawm yom. Ces hnyav dhau lawm no ne. Hnyav dhau lawm ces nws xav tsis tau ne yom. Ces kuv qhib li no seb nws zoo li cas no yom. Kuv muab nws txiav li no seb nws zoo li cas. Thiab tau lawm no ne, ces kuv sim muab nws tsis tau dhia thiab ne yom. Ces qhov no yom, qhov no ne, ces nws kuj laij thiab ne yom. Rau lub no, tab sis lub no nws kuj laij thiab. Tiam sis cov saum no tsis tau laij ces thaum twg kuv muaj sij hawm kuv ua tau no kuv ho los nrhiav los rau peb sawv daws saib thiab kom peb sawv daws kho dua yom. Ces li no ces nws kuj laij thiab. Ces zoo li yog peb tsuav sis peb tso tau ib lub nyob hauv kab liab liab no yom, hauv kab dawb dawb qhov no ne. Ces nws dhia tau li no ces peb mam mam nrhiav cov tom ua los ces tau lawm no yom. Thiab ib qho tias nws muaj qhov hais tias peb tos me me na. Qhov tias tua ngược no yom. Ces zoo li tias peb zaj video peb ua mus peb kuaj peb xav yuav thaub qab lossis xav yuav rov qab ngược no yom, ces tau kiag ne. Ces peb nias tias tua ngược li no ces nws twb xwm li rau peb tag peb mam rov qab coj los nrho lawm no yom. Tua ngược ces zoo li tias peb xav ua tej movie dhia saum ntoo los lossis tias ya mus saum ntoo no yom, ces peb tua ngược ces nws laij no yom. Thiab nws qhov tej no nws nyob txawv zog txawv zog ne. Ces qhia rau peb li no xwb. Ces lwm zaus muaj sij hawm no ho mam rov los qhia peb sawv daws dua. Nyob zoo peb tsoom phooj ywg saib txhua leej txhua tus ne, sib ntsib dua ne yom.